L'amour et l'art touchent l'essence de tout être. Ils affectent notre conscience dans le provisoire, comme dans l'éternel. À trop chercher le bonheur ailleurs, on finit par oublier celui que l'on a devant soi. Il y a l'avenir qui se fait, et l'avenir qu'on fait. L'avenir réel se compose des deux. Le pessimisme est d'humeur. L'optimisme est de volonté. Tout homme qui se laisse aller est triste. Le bonheur est une récompense qui vient à ceux qui ne l'ont pas cherché. Il est bien vrai que nous devons penser au bonheur d'autrui, mais on ne dit pas assez que ce que nous pouvons faire de mieux pour ceux qui nous aiment, c'est encore d'être heureux. Le soleil est bon, la pluie est bonne, tout bruit est musique. Voir, entendre, flairer, goûter, toucher, ce n'est qu'une suite de bonheur. Même les peines, même les douleurs, même la fatigue, tout cela a une saveur de vie. Les hypocrites ne sont pas des menteurs délibérés point, c'est qu'ils croient que penser n'est que penser. Le principe du vrai courage, c'est le doute. L'idée de secouer une pensée à laquelle on se fiait est une idée brave. Tout inventeur a mis en doute ce dont personne doutait. C'était l'impiété essentielle. Dès qu'un homme cherche le bonheur, il est condamné à ne pas le trouver. Quand il paraît être dans l'avenir, songez-y bien, c'est que vous l'avez déjà. Espérer, c'est être heureux. Noël, c'est le printemps de l'esprit, c'est tout promesse. Plus d'un homme instruit en est à ignorer que le seul moyen de changer d'idée est de changer d'action. Tous les passionnés exorcisent d'abord les pensées par des pensées, et bien vainement. L'ancien exorcisme, par le geste, était le plus sage. Dès que l'homme peut plus qu'il ne sait, il choisit le pouvoir, et laisse le savoir. Je vous souhaite la bonne humeur. Voilà ce qu'il faudrait offrir et recevoir. Voilà la vraie politesse, qui enrichit tout le monde, et d'abord celui qui donne. Voilà le trésor qui se multiplie par l'échange. On peut le semer le long des rues, dans les tramways, dans les kiosques à journaux. Il ne s'en perdra pas un atome. Elle poussera et fleurira partout, où vous l'aurez jetée. La peur est ce qui gronde dans le courage. La peur est ce qui pousse le courage au-delà du but. Autant que je sais, nul n'est bon juge, ni pour les romans, ni pour la peinture, ni pour aucun genre d'œuvre. Mais, pris ensemble, les hommes sont de bons juges. Je plains ceux qui ont l'air intelligents. C'est une promesse qu'on ne peut tenir. Les gens n'aiment pas penser, c'est qu'ils ont peur de se tromper. Penser, c'est aller d'erreur en erreur. Rien n'est tout à fait vrai. De même aucun chant n'est tout à fait juste. Ce qui fait que la mathématique est une épreuve redoutable, c'est qu'elle ne console point de l'erreur. Thalès, Pythagore, Archimède ne nous ont point compté leurs erreurs. Nous n'avons pas connu leurs faux raisonnements. Et c'est bien dommage. On devrait bien enseigner aux enfants l'art d'être heureux, quand les circonstances sont passables, et que toute l'amertume de la vie se réduit à de petits ennuis, et à de petits malaises. Résistance et obéissance, voilà les deux vertus du citoyen. Par l'obéissance il assure l'ordre, par la résistance, il assure la liberté. L'émotion est un régime de mouvement, qui s'établit dans le cœur sans la permission de la volonté, et qui change soudainement la couleur des pensées. Le bonheur suppose sans doute toujours quelque inquiétude, quelque passion, une pointe de douleur, qui nous éveille à nous-mêmes. Penser n'est pas croire. L'intelligence c'est ce qui, dans un homme, reste toujours jeune. Je la vois en mouvement, légère comme un papillon, se posant sur les choses les plus frêles sans seulement les faire plier. Lorsque l'on croit, l'estomac s'en mêle, et tout le corps est raidi. Le croyant est comme le lierre sur l'arbre. Penser, c'est tout à fait autre chose. On pourrait dire, penser, c'est inventer sans croire. Le plus bel amour ne va pas loin, si on le regarde courir. Mais plutôt il faut le porter à bras comme un enfant chéri. Espérer, c'est être heureux. Tout bonheur est poésie essentiellement, et poésie veut dire action. L'on n'aime guère un bonheur qui vous tombe, on veut l'avoir fait. Imaginez-vous un collectionneur qui n'aurait pas fait sa collection. Derrière cette ombre de liberté qui consiste à choisir, se montre aussitôt la liberté véritable, qui consiste à se dominer.